Hey, hello. Hello guys, how are you doing? This is your teacher Jessica from Easy English TV. Welcome to another class. Welcome to another session. I hope you're doing really good and I hope you're ready to continue learning English with me. Hola chicos, bienvenidos a una nueva transmisión. Ya saben que aquí tenemos clases todos los lunes, miércoles y viernes para que no se pierdan de ninguna sesión. Por supuesto, nuestro curso se llama Inglés Chévere y cada día avanzamos más. Vamos a comenzar con nuestra sesión de hoy. Hoy tenemos un vocabulario y es Lesson 239, Lesson 239. Y el tema es natural word, ¿ok? Natural word. What is the meaning of natural word? El mundo natural, ¿ok? El mundo natural. O sea, en otras palabras, vamos a estudiar el vocabulario relacionado a la naturaleza, a la geografía y muchas nuevas palabras quizás para ustedes, así que quiero la participación activa aquí en el chat. ¿Cómo vamos a participar? Pues yo les voy a ir mostrando las imágenes y ustedes luego me van diciendo cómo se dice eso en inglés, luego verificamos conmigo y también practicamos la pronunciación. Now, let's begin with geographic features. Geographic features, ¿qué significa esto? Pues características geográficas, ¿ok? Vamos a ver las más importantes, por supuesto. Comenzamos con inland features, o sea, características del interior. Vamos con la primera, ¿ok? Look at the picture, guys. Miramos esta imagen. How do you say campo? A ver, ¿alguien acá sabe cómo se dice campo en inglés? How do you say campo? Vamos a ver cuántas palabras conocen, ¿ok? Campo, en English, we say countryside, ¿ok? Campo, countryside. Repeat, countryside. Yes. Si no sabes las palabras, no hay problema. Puedes escribirla aquí en los comentarios para que vayas reteniendo algunas de ellas. Por ejemplo, pones countryside igual campo. Ahí poco a poco vamos practicando, ¿ok? Okay, look at the next picture. How do you say colina? How do you say colina in English? Any idea? Colina in English, we say, yes, hill, okay? Hill. Hill, colina. So repeat after me, hill, hill. Excellent. Next, this is really easy because it's similar to the Spanish word, right? How do you say montaña in English? How do you say montaña in English? Any idea? Montaña is mountain. Mountain. Montaña. Repeat. Mountain. Mountain. Good. Next, how do you say valle in English? Any idea? How do you say valle in English? Well, we say valley. Valley. Repeat. Valley. Valley. Yes. Next expression. How do you say bosque in English? Any idea, guys? How do you say bosque in English? Well, we say wood. Okay? Wood. Repeat. Wood. Yes. Next, how do you say bosquecillo? Not similar expression to the other one, right? Un poco similar al anterior. Bueno, bosquecillo. In English, we say forest. Forest. Repeat. Forest. Forest. Next, how do you say campo? Okay, campo in English, we say field. Field. Please repeat. Field. Field. Good. Then, how do you say llanura in English? How do you say llanura in English? We say plain. Plain. Repeat. Plain. Yes. Next, how do you say pantano in English? How do you say pantano in English? Pantano is bog. Bog.
Repeat. Bag. Good. What about next one? How do you say camino in English? Camino is path. Path. Repeat. Path. Yes. Next, how do you say vaya in English? Vaya in English is things. Things. Repeat. Things. Yes. Next expression, how do you say puente in English? Puente in English is bridge. Bridge. Repeat. Bridge. Bridge. Okay, then how do you say desierto in English? Desierto. In English, we say desert. Desert. Repeat. Desert. Yes. Next, how do you say glaciar in English? Glaciar. In English, we say glacier. Glacier. Repeat. Glacier. Yes. How do you say selva in English? Selva. In English, we say jungle. Jungle. Repeat. Jungle. Yes. Next. How do you say selva tropical in English? How do you say selva tropical in English? Well, we say rainforest. Rainforest. Repeat. Rainforest. Yes. Okay, and what about this one? How do you say volcán in English? Volcán in English is volcano. Volcano. Repeat. Volcano. Yes. Then, how do you say arroyo in English? Arroyo in English is stream. Stream. Repeat. Stream. Yes. Next. How do you say río in English? Río. In English, we say river. River. Repeat. River. Yes. Then, how do you say estanque in English? Estanque. In English, we say pond. Pond. Repeat. Pond. Yes. Next, how do you say lago in English? Lago. In English, we say lake. Lake. Repeat. Lake. Yes. Next, how do you say cascada in English? Cascada in English is waterfall. Waterfall. Repeat. Waterfall. Yes. Next, let's continue with the other part, ¿ok? Vamos a continuar con la siguiente parte. Chicos, antes pedirles que le den like a la transmisión, que no se olviden que las interacciones son muy importantes. Bien, agricultural terms, ¿ok? Como estamos aprendiendo todo lo relacionado a la naturaleza, ese es el vocabulario de hoy, pues nos toca ver términos agrícolas, ¿ok? Son súper fáciles. Bueno, ¿cómo se dice agricultura? How do you say agricultura in English? Agricultura. In English, we say agriculture. Agriculture. Agricultura. Next, how do you say granja in English? Granja. In English, we say farmhouse. Farmhouse. Seguramente también has escuchado que solo le dicen farm. También está bien, ¿ok? Farmhouse. Next, how do you say cultivo in English? Cultivo. In English, we say crop. Crop. Repeat. Crop. Yes. What about cosecha? How do you say cosecha in English? Cosecha, we say harvest. Harvest. Repeat.
harvest. Yes. Next, how do you say trigo in English? Trigo. In English, we say wheat. Wheat. Repeat. Wheat. Yes. Next, how do you say riego in English? Riego. In English, we say irrigation. Irrigation. Next, how do you say ganado in English? Ganado. In English, we say livestock. Livestock. Repeat. Livestock. Then, how do you say arar in English? Arar. In English, we say to plow. To plow. Then, how do you say cosechar in English? Cosechar. In English, we say to harvest. To harvest. Repeat. To harvest. Yes. Okay, it's time to continue with coastal features. Características costeras. Vamos a ver qué encontramos aquí. Pues, en primer lugar, océano. ¿Ok? How do you say océano in English? Océano, we say ocean. Ocean. Repeat. Ocean. Okay? Ocean. Yes? Ocean. Good. Next, how do you say mar in English? How do you say mar in English? We say sea. Sea. Repeat. Sea. Yes. How do you say costa in English? Costa. In English, we say coast. O también shore. Coast or shore. Okay, repeat. Coast. Shore. Yes. How do you say playa in English? I'm sure you know it. De seguro que lo saben. Playa. In English, we say beach. Beach. Repeat. Beach. Yes. Next, how do you say acantilado in English? Acantilado. In English, we say cliff. Cliff. Repeat. Cliff. Excellent. Next, how do you say isla in English? Isla. In English, we say island. Island. Repeat. Island. Excellent. How do you say peninsula in English? Peninsula, we say peninsula. Igual, pero sin la tilde, ¿verdad? Porque ninguna palabra en inglés lleva tilde. Peninsula. Perfect. Next, how do you say roca in English? Now, roca in English, rock. Repeat. Rock. Excellent. How do you say marea in English? Marea in English, we say tide. Tide. Repeat. Tide. Yes. And how do you say ola in English? Ola. In English, we say wave. Wave. Repeat. Wave. How do you say muelle in English? Muelle. In English, we say pier. Pier. Repeat. Pier. And now it's time to see other useful words. O sea, otras palabras, otras expresiones útiles. Okay? Now, let's begin. How do you say país in English? País, we say country. Country. Repeat. Country. Yes. How do you say ciudad in English? Ciudad, we say city. City. Repeat. City. Yes. Next, how do you say pueblo in English? Pueblo is town. Repeat. Town. Town.
How do you say aldea in English? Aldea, we say village. Village. Repeat. Village. Next, how do you say ciudad capital o la capital de un país? How do you say that? Well, we say capital. Capital. You can say capital city. Se puede decir capital city o simplemente capital. Capital. Okay? Repeat. Capital city. Capital. Yes. How do you say frontera? Frontera. In English, we say border. Border. Repeat. Border. Yes. And how do you say Parque Nacional in English? Parque Nacional, we say National Park. National Park. Repeat. National Park. Yes. Next, how do you say Polo Norte in English? Polo Norte is North Pole. North Pole. Repeat. North Pole. Okay, and what about Polo Sur? How do you say Polo Sur in English? We say South Pole. South Pole. Repeat. South Pole. Yes. What about this one? How do you say atmosphere in English? Atmosphere, we say atmosphere. Repeat. Atmosphere. How do you say medio ambiente? Well, we say environment. Environment. Repeat. Environment. How do you say población in English? Población. In English, we say population. Population. Repeat. Population. Yes. And how do you say paisaje in English? Paisaje. In English, we say landscape. Landscape. Repeat. Landscape. How do you say urbano in English? Urbano, we say urban. Urban. And how do you say rural in English? Rural, we say rural. Rural. Easy peasy, right? Está fácil, ¿verdad, chicos? Bien. Ahora vamos a hacer unas preguntas para ustedes. Exercises. Let's answer the following questions, ¿ok? Vamos a responder a las siguientes preguntas. Traten de dejarme sus respuestas en los comentarios para que practiquen. Dice, what is your favorite place in nature? What is your favorite place in nature? O sea, ¿cuál es tu lugar favorito en la naturaleza? Quizás por ahí alguien me diga, my favorite place in nature is the beach, la playa. Alguien más por ahí me puede decir, my favorite place in nature is the mountain. Mi lugar favorito es la montaña, qué sé yo. En mi caso voy a decir, my favorite place in nature is the countryside. My favorite place in nature is the countryside. Mi lugar favorito en la naturaleza es el campo. ¿Ok? What about you? ¿Y qué hay sobre ti? No olvides dejar tu respuesta por aquí, ¿ok? My favorite place in nature is the lake. Nos dice, my favorite place in nature is the beach. Excellent. My favorite place is the countryside. My favorite place is the river. El río. Excellent. Justo viene una pregunta con river. Dice, do you prefer the river or the beach? Do you prefer the river or the beach? ¿Prefieres el río o la playa? Do you prefer the river or the beach? ¿Qué dicen ustedes en los comentarios? En mi caso voy a decir, I prefer the beach. I prefer the beach. Prefiero la playa. A ver, ¿qué me dicen por acá la mayoría? Dice, I prefer the beach. Ok, I prefer the beach. The beach, I prefer the river. Okay, good, perfect. Next question says, what do you prefer, a big city or small town? What do you prefer, a big city or small town? O sea, ¿qué prefieres, una gran ciudad o un pequeño pueblo?
What do you prefer, a big city or small town? En mi caso diré, I prefer a big city. I prefer a big city. Yo prefiero una ciudad grande. Okay? What about you? A ver, ¿qué dicen en los comentarios? I prefer a town. I prefer the city. I prefer a big city. I prefer a small town. Okay, perfect. Those are preferences, right? Preferencias. Muy bien. Chicos, ¿qué les parece si ahora practicamos el vocabulario, pero ya nos enfocamos solo en inglés, ¿ok? Ya no vamos a decir el español, uno, porque yo ya se los dije, y otro, porque ahí abajito está apareciendo la traducción, y también porque los que ya tienen mi material de inglés chévere, pues ya lo tienen ahí con traducción, con imagen, entonces ya lo tienen súper completo, ¿verdad? Ahora vamos a practicarlo, pero solo en inglés para que nos quede claro la pronunciación, para que no tengamos problema con ello, ¿ok? Estoy retrocediendo para que podamos comenzar desde la primera imagen del vocabulario del día de hoy, que para los que llegaron tarde es sobre características geográficas, sobre natural world, o sea, mundo natural, ¿ok? Sobre todo lo que encontramos en la naturaleza. Comenzamos, chicos, ¿ok? 1, 2, 3. Tienen que repetir en casa, ¿ok? Yes. Repeat. Countryside. Countryside. Hill. Hill. Mountain. Mountain. Valley. Valley. Wood. Wood. Forest. Forest. Field. Field. Plain. Plain. Bog. Bog. Path. Path. Things. Things. Bridge. Bridge. Desert. Desert. Glacier. Glacier. Jungle. Jungle. Rainforest. Rainforest. Volcano. Volcano. Stream. Stream. River. River. Pond. Pond. Lake. Lake. Waterfall. Waterfall. Agriculture. Agriculture. Farmhouse. Farmhouse. Crop. Crop. Harvest. Harvest. Wheat. Wheat. Irrigation. Irrigation. Livestock. Livestock. To plow. To plow. To harvest. To harvest. Ocean. Ocean.
sea, sea, coast, coast, shore, shore, beach, beach, cliff, cliff, island, island, peninsula, peninsula, rock, rock, tide, tide, wave, wave, pear, pear, country, country, city, city, town, town, village, village, capital city, capital city, capital, capital, border, border, national park, national park, North Pole, North Pole, South Pole, South Pole, atmosphere, atmosphere, environment, environment, population, population, landscape, landscape, urban, urban, rural, rural. Excellent, guys. You repeated, right? Bien. Repitieron, ¿verdad, chicos? Excelente, chicos. I'm so sorry because of the noise. I don't have dogs at home. Okay, those are my neighbor's dogs, but I'm so sorry anyway. I can't control that. Well, guys, if you want to get your material, let me explain how to do it. Para los que quieran obtener el material de mi curso donde viene este vocabulario, las gramáticas, los ejercicios por cada tema, todo súper completo. El material tiene más de 800 páginas. Pueden comprar su membresía a través de los siguientes pasos. Uno, irse a mi canal de YouTube, Easy English TV. Al costado del botón suscribirse está el botón unirse. Le dan clic donde dice unirse, la opción estudiante oro, ¿ok? Luego van a tener el acceso completo a la membresía, o sea, van a poder tener este material, todos mis materiales, ¿ok? Donde están todos los ejercicios, todos los temas, todo lo que yo explico aquí en mi pantalla, ustedes ya lo tienen en su PDF, listo para que lo impriman. ¿Desde cualquier país? Sí, desde cualquier país. También pueden adquirirlo por Facebook. Si no son mucho de entrar a YouTube y prefieren irse a Facebook, vayan a mi página en Facebook que se llama Easy English TV y dan clic donde dice suscribirse, clic allí para que realicen el pago de su suscripción y con ello obtengan el acceso a este grupo, que es un grupo privado, se llama Suscriptores VIP de Easy English TV, y aquí donde dice archivos, pues están colgados todos mis materiales, ustedes lo descarguen en PDF, ¿ok? Bien, también lo pueden adquirir por Patreon, ahí está mi página en Patreon, y por supuesto, también para los interesados tenemos pago por Yape, por PayPal, que pueden escribirnos también al interno si quieren información exacta. Y recuerden que también lo pueden comprar a través de Instagram, ¿ok? Así que ya saben, pueden adquirir su material con suscripción por YouTube, por Facebook, por Instagram o a través de mi página web www.easyenglishTV.com. Así de fácil, ¿ya, chicos? Bien,
Vamos a despedirnos de las personas que aún están por aquí en transmisión. Gracias por acompañarme en una nueva clase. Marilu, Cecilia, Galín, Reginaldo, Joan, María, Ani, Daniel, Edgar. Gracias también a Néstor Hernández por haber comprado la membresía Estudiante Oro en YouTube. Néstor, ya tienes el acceso al material, ¿ok? Todos los que compren la membresía oro ya tienen el acceso. ¿Dónde lo encuentran? Ahí mismo en mi canal de YouTube. Una vez que le dan clic a unirse, se les abre una pestaña que se llama membresía. Ahí está colgado el material, ¿ya, chicos? Thank you, Eddie. Thank you, Elizabeth, Sarai, Karel Jones, Gigi y a todos los que estuvieron interactuando por aquí el chat y también a los que dejaron sus corazoncitos y compartieron. Thank you. That's all for today. I'll see you next class. Bye-bye.